Los fenómenos naturales que más se producen en Estados Unidos son los tornados. En la ciudad de Ashton, Illinois, una persona logró captar el paso de un tornado que cobró la vida de una persona y lesiones en 7. La Cruz Roja abrió un refugio al tiempo que agencias estatales también proporcionan ayuda. El Centro de Predicción del Servicio Meteorológico Nacional prevé tormentas eléctricas para esta noche en el sur de Texas. Te invitamos a seguir cuestionando la información con los siguientes videos.